Kiisami matuppugut. Godmorgeniusinnaanngilaq, godaftenniusinnaavoq kisianni. Isumaqataavit? Ja. Elevatorimi quianarnerpaaq aajuku ilaaffiginikuulluni. Ingaassa tusaassavasi. Oqaluppalulereerpoq. Neriuppunga inoqassaq. Oqaluppalulerpoq. Door closing. Oqaluppaluttaramillu. Door closing. Oqaluppalorujuunnguaq ammukaata. Floor 0. Assi inoqapalaarpoq. Sooq aatsaat fødselsdagtilersimavoq? Nuisassanerluta miil immaqa taartuinnaavugut. Ippassaq takornariakkatta ilaa makku. Manos. Taqqanni nuinnarnersoq. Jaa. Aa, pinngorti pikaniippugut. Uuma skiltersuat pinngorti. Nillataalaarpoq massakkut ilaa. Jaa. Nillataalaanngooq. Siallertussaaneraraluarami uuma. Sialleraarpoq ullumi. Ilumut. Aa. Aa. Utoqqasaarpannguit aamma qamani sunaaffa illikalaalaarutta fødselsdag alla. Qamani utoqqasaarpannguit imerrattarput. Hotelerput utoqqasaaqaaluqqaaq ilaa. Eqqissisimanaqaaq aappaatigut taama. Kommentariani allaqqarrikkaluarami, immaqami horisonten. Kiisqanngilaq tassuma. Immaqa taakkununnga ilaasimassagaluarpugut ilaa. Aamma ajorsimassanngikkaluarpoq. Una, 3 minutsiunngilarluunniit ugguunaaraanni sissamut apuuttarput. Aa, una Spari. Spareqapalaa. Nå, neriffiginiagarput. Matoqqavoq. Kisiannimi immaqa ataaseq nerippa? Nereqqissaq taqqamani, aa? Ha? Qulinngoriartorpoq. Qulinngoriartoq neriartorpugut aatsaat ullormut qulinngiveriartoq. Sininnerlu. Pissanganarpoq. Nerisassuit qanoq issanersut. Fjernsyni tamaani arsaat. Nererusaajuttaa arsaattorsinnaavoq. Taamaari taakaatulerpoq. Uanga ajorpallak. Qanoq isumaqarpit? Nerilaarlugit. Oqaluttuariumaarpugut qanoq.